Производим очередную краеведческую поездку общества Жакъала и общественного центра «Атакумук» вместе с активистами Карабудахкентского района, в том числе селения Гелле. Необходимо подчеркнуть, что в рамках действующего законодательства граждане Российской Федерации, жители Республики Дагестан могут покидать свои места постоянного нахождения по нескольким поводам, в том числе по поводу работы. Руководствуясь этим указом, мы сегодня находимся на работе, осуществляем деятельность в рамках наших некоммерческих формирований, нашу общественную деятельность и, соответственно, реализуем очередное плановое мероприятие. Мы надеемся сегодня увидеть ещё много хороших, интересных мест, запечатлеть всё это и донести до нашей постоянной аудитории посредством видеоматериала, фотоматериала и, разумеется, текстового материала. Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар. Бугюн биз Гезикли, Анжикъала къурумну ва Атакъумукъ деген къурумну экисинде бирлешген Гезикли гезисине чыкъгъанбыз. Бугюнгю бизин гезибизде биз эски, бизин бырынгъы, алдынгъы Таргъугъа барагъан гьелинде, Таргъуну да арасындагъы эски ёлгъа гелгенбиз. О ёл бугюнде де ишлеп тура. Шу ёлну гьакъындан сизге бугюн хабарлажакъ бизин белгили Хосар Хосаров, эл ахтарывчусу Къарабудагъгент районунда, бизин вакилибиз, бизин къурумланы, бары да тюрк дюньясындан гелегенлер, шу Къарабудагъгент районгъа гелеген заманны бизин шунда къаршылайгъан бизин адамыбыз Хосар Хосаров шу юртда. Бугюн сизге къысгъача Хосар англатажакъ, хабарлажакъ, бизин гьар ерлеге алып баражакъ, бизин гёрсетежек. Муна гьана гёресиз, гьали биз гелип турабыз ёлгъа. Ёлну гьакъындан да сизге Хосар англатывлар бережек. Бугюн июнь айны 7-си биз сапар чыкъгъанбыз Анжикъала булан ва Атагиши булан бирче. Муна гьали бу сагьат биз Парнакъсы башы деген ердебиз. Парнакъсы башдан шундан перевал бар. Шу перевалда алдынгъы, бырынгъы Таргъу ёл. Шундан гьелиден, башгъа юртлардан болсун, шундан табалакъ Анжиге барагъан ёл болгъан. Шундан яяв да, атлар булан да, оьгюз арбалар булан шунда барып, Анжиге барып, къайтарып гелеген ёл болгъан шунда тюпде. Шу ерге айта узгъар Парнакъсы баш деп. Шундан сонг биз объектлеге баражакъбыз. Гьелини авлакъларына, гьелиден оьтюп Паравулну авлакъларына ерлешген объектлеге баражакъ. Биринчиси, бизин ёлубузну барагъан объектлени биринчиси Гюржю тёбе. О Паравулну топурагъында ерлешген Гюржю тёбе. Сонг Мискин баш, Мискин булакъ. Ондан сонг Балыкъ башгъа баражакъ. Балыкъ башда наскальный рисуноклар бар, ташларда этилген, о замангъы бырынгъы суратлар этилген ерлери бар. Шоланы да изучать этип, сондан сонг, Аллагь буюрса, заманыбыз позволять этсе, биз баражакъбыз Гюржю юртгъа. Сотай Къотан деген Гюржю юртгъа баражакъбыз. Надинах деген бир ай алда шунда Пётр Первыйни заманындагъы болма тарыкъ пушечный ядро, пороху да булан, осколоклар, наконечниклер, шолай затлар табыла. Значит, шу ерде бир событие болма тарыкъ. Бу ерден, шу ёлдан Ермолов оьтген деп де айта, аскери де булан, мунда Паравулгъа, шундан табалакъ айланып Паравулгъа гетген деп де айта. Бу главный ёл болгъан алда. Гьелини зат булан, Таргъу булан байлайгъан связывающий ёлу болгъан, Анжиге барагъан шундан. Нап алма бара болгъан, не билейим, гьар-бир затны сатма бара болгъан, шунда оьгюз арбалар булан да, юрюп де, яяв да бара болгъан, нагъа шунда атлар булан бара болгъан. Шу ёлну, шу эски бырынгъы Таргъу ёл шу ер. Шундан айланып гете шу перевалдан табалакъ. 24 километрдир. Да, арасы да 24 километр, чакъырым шу арасы, 24 километр. Аз заманда шундан етише гьали. Бу сагьат бу ёлну янгыртып да тура, бу проектге гирген деп айта, асфальт, мазут салмагъа. Шундан трасса болса, шагьаргъа барып гелмеге бизге аз заман ичинде бек онгайлыкълар болажакъ, Аллагь буюрса. О да Хизри Шихсаидовну заслугасы деп айта. Аллагь рази болсун. Хизри Исаевич оьзю кёп бара сизин юртгъа, огъар. Да, о бизин гьейли гияв да дюр, о саялы, может, школаны да о къуруп берген, огъар баракалла. Бизин гьейлер ону даим гьар заманда да булай уллу абур, гьюрмет булан эсгере. Школа шо болмагъан буса, бизин гьали бу сагьат охуп турагъан бинасы школаны, уьч къабат. Шону заслугасы, шо 20 йылдан узагъында шону проектлери де этилип, шо ишленмеген эди. Шону, ону шо боюнуна алып, муна шону ишлетип битдирди дагъы. Бу биз яш замандан берли шунда эшитебиз уллулардан. Шу ёлдан биз бара эдик затгъа, бу Анжиге. Анжиге нап алма, гьар бир затны сатып, ондан гьар затлар айтып геледик, уьйге тарыкъ болагъан къуралланы, гьар бир затны алабыз деп. Айта, шу эртен гетедик тез, ахшамгъа къайтып геледик дей, шу ёлдан барып. Юрюп. Юрюп бара эдик дей. Яшлар булан барагъан гезиклерибиз бола эди, ёлда кёп къавшала эдик деп айта бола эди уллулар. Биз, мен билегенлеге, уллулар шу ёлдан юрюй эдик деп айта эди. Шу бизин уллу атабызны да бу Батагъада, Сулакъбойда, онда Батагъада пароходда ишлей болгъан. Шону оьлюп алып гелегенде, шундан алып гелип, шу Парнакъсы башгъа юртдагъы къатынгишилер алдына чыгъып къаршыладыкъ деп хабарлайды. Оьлюню арбагъа салып алып гелегенде, Парнакъсы башгъа чыгъып къаршыладыкъ деп, юртда оьлю геле деп къаршылама гелген болгъан шуну. Шончакъы шулай бир бары связи, байлавлугъу шуну булан болгъан. Денгиз бойгъа, бу якъгъа чыгъагъангъа барына да онгайлы ёл, нечакъы ювукъ да дюр бу якъдан бармагъа. Бир нече авуллар бар юртда. Шоланы арасында Турали авул деген авул да бар. Турали авул, алдынгылар, уллулар билсе тюгюл, гьалигилер билме де билмей ону. Шо Турали авулда турагъанлар бары да шо Батагъада ишлейгенлер болгъан. Шуну шагьаргъа барып, шо денгиз ягъа, шуну Батагъада ишлейгенлер болгъан. Батагъада кёп халкъ ишлей болгъан. Бизин юртда кёп болгъан Батагъада ишлейгенлер. Балыкъ тутуп, туз чыгъара болгъан. Даже Албу Муслим Шалфанны менде письмосу бар. Хейлеге обращениясы бар. Шо затдагъы тузну алма хейлеге ихтияр бере. Увчу булан алыгъыз дей, кагъызда айтагъан кюйде. Сиз увчу булан алыгъыз дей. Мени ошо Шамилни заманында ону резиденциясын яллатгъандан сонг язылгъан кагъыз о. Мени шулай тонады, затым, бар затым битди, яллады. Магъа гьали шо Батагъадан, шо туздан гелеген харж болса тюгюл, булай яшавлукъгъа харжым ёкъ. Шону урлама къоймай, сиз хейлер алып, оьзюгюз увчу булан алыгъыз деп язгъан кагъызы бар менде шону, оьзюню. Оьзюню къолу булан язылгъан, печаты да бар. И бир дагъы мунда алда кёп юрюй болгъан да уллулар, арба булан да, яяв да юрюй болгъан. Бир гезик мунда бир гиши, атын айтмай, эсгермей къояйым, мунда гелегенде геч вакъти, къыш вакъти болгъангъа ошай къарагъанда. Шунда Парнакъсы башгъа етишгенде къарангы болуп къалды. Къарангы болгъанда итлер, борулар ёлугъуп, борулар чабып муну артындан. Шо ерде гьали биз тюшегенде мен гёрсетемен, сынташ бар, уллу бийик сынташ. Шо сынташгъа минип эртен болгъунча тургъан шо гиши. Эртен ярыкъ болгъанда къачгъан, борулар гетген. Муна шолай. Шо сынташны яхшылыгъындан шо адам борулагъа таланмагъан дагъы. Основном бу юрт шагьаргъа бармагъа, гелмеге бек енгиллик болажакъ. Гьали шу ёлну битдирип къойса, негер аз заман ичинде 24 чакъырым, километр аз зат, гьали бир ярым сагьатда. Ондан айланып бараман десе, кёп ёл, 1 сагьатдан да къолай къала. Гьали шунда Къакъ Ашура, Хейли, Паравул бар да, шундан юрюсе, о ёлда бираз разгрузка болуп, бираз эркин болуп, о да бир яныдыр деп эсиме геле, яхшы яныдыр деп. И барып гелмеге де четимлик болмажакъ дагъы шундан. Бир яндан машинлеге эконом, шунда Парнакъсы башгъа чыкъгъандан сонг бу якъгъа да ат зат, не, самокатам гетип бола, бу якъгъа барып да, юртгъа багъып гелгенде самокатам бир хыйлы ерге барып бола дагъы. Шо яхшылыгъы бардыр эсиме геле. Ну вот, каплевидная, каплеобразная. Иногда она бывает с розеточками, как здесь. Здесь тоже какое-то подобие есть. А это мы могли бы сюда внести, если бы я знал, что она есть, мы бы вписали сюда. У нас почти одинаковые. Короче, не считается, да, как памятник? Он, во-первых, не считается памятником, во-вторых, даже в нашем неформальном списке его нет. Это благодаря Хасану Араеву мы сейчас о нём узнали и сфотографировали. Ну, уникально то, что он в отрыве от других могил. что её построили, знаешь, вот это, по катакомбы, по типу Мазара. Почерк один и тот же. Грубо говоря, и древние тюрки, киммерийцы, можно так же. Да, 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 киммерийский. Муна гьана биз гелгенбиз катакомбник. Вышли на территорию селения Гелли, в местность Гуржу-Тюбе. И здесь мы обнаружили склеп или катакомба. Вот вы видите, настоящая из двух перекладин вот этих слоистых. Снизу я смотрю две их, и между ними тоже плоские камни. Здесь имеется кладка внутри, выемка. И вот подставка для, видимо, для кувшина или этого, как его, керамической посуды. Округлый камень, но место вскрыто чёрными копателями, видимо. Разграблено, думаешь, да, наверное? Разграблено, да. Повреждено по сравнению с прошлым годом. Ну, вскрыли, обнаружили, здесь ничего нету, только в отдалении есть одна бедренная кость человеческая валяется. А так, люди искали здесь, видимо, драгоценности, но драгоценность это состоит в том, что это память о наших предках, живших в этих краях, на территории Карабудахкентского района, сёл Гелли, Нижний Къараниш, Баматулинского хана. Ага. Вот тоже копали здесь. Видимо, что-то показывали искатели. И Уьч ерде чыгъа. Муна, сонг эки, там эки. Нормальная вода есть. Ага. Да, ичме ярай. Мен алгъан кюйде ичме ярай. Вот, пожалуйста, очень интересное место. Минерал сув. Трансформировался в Тюркгели.